konsep akhlak dan moral dalam kalangan pelajar, membentuk peribadi yang mulia iaitu akhlak dan moral yang baik, membantu pelajar menjadi individu yang bertanggungjawab, jujur dan berintegriti. Selain itu, memupuk hubungan sosial yang harmoni adalah pelajar yang berakhlak dan bermoral mudah diterima oleh rakan sebaya dan masyarakat kerana mereka menghormati hak orang lain. Seterusnya, menjadi pemimpin masa depan yang berkualiti adalah pelajar yang memiliki akhlak dengan moral tinggi akan menjadi pemimpin yang adil, bertanggungjawab dan mengutamakan kebaikan bersama. Isu berkaitan dengan akhlak seseorang moral pelajar iaitu statistik mengenai buli di Sabah mungkin lebih sukar untuk mendapati secara khusus kerana data yang lebih terperinci mengenai buli di setiap negeri di Malaysia tidak selalu dilaporkan secara terbuka. Namun begitu, isu buli adalah masalah yang dihadapi di seluruh Malaysia termasuk di Sabah. Statistik buli biasanya dilaporkan oleh kementerian seperti Kementerian Pendidikan Malaysia iaitu KPM atau agensi seperti Polis Diraja Malaysia PDRM dalam laporan tahunan atau kajian yang lebih besar. Selain itu, statistik buli di Malaysia secara umum adalah Kementerian Pendidikan Moral melaporkan bahawa buli adalah masalah serius di sekolah dari seluruh negara, termasuknya di Sabah. Berdasarkan laporan dari KPM, sekiranya 21% pelajar di Malaysia dengan kebanyak kejadian berlaku di sekolah menengah. Berikutnya adalah punca-punca terjadi buli. Terjadinya buli karena pemangsa yang memiliki persekitaran keluarga yang tidak stabil dan keinginan terhadap kuasa dan kawalan untuk menguasai seseorang. Selain itu, terdapat juga buli yang berlaku dalam faktor agama seperti seseorang kurang dalam faktor pendidikan rohani dan kesadaran tentang hal kerohanian. Terdapat juga konsep lain seperti seseorang yang salah paham tentang konsep kuasa yang dituliskan dalam Alkitab. Seterusnya, terdapat juga buli yang terjadi merujuk faktor keluarga seperti hadirnya kekerasan pada rumah tangga dan memiliki keluarga yang kurang perhatian terhadap ibu bapak. Maraknya kasus bullying atau tindak penindasan yang terjadi di lingkungan pendidikan yang seperti dilakukan sekolah. oleh sejumlah Siswa remaja SMP putri negeri di di bawah Malang, umur di Jawa Cilacap, Timur Jawa yang diduga Tengah menjadi viral korban di media kasus sosial. ini dengan memanggil sejumlah pihak Bullying pihak merupakan sekolah para ekspresi remaja menyimpang putri. pada anak dalam upaya pencarian jati diri. Peran pendidikan di keluarga dan sekolah sangat bullying atau diperlukan sebagai perundungan. penyeimbang. Seiring berkembangnya zaman, hal ini ternormalisasikan di kalangan remaja. Ya, bullying. Bagi sebagian orang, masa SMA adalah masa-masa yang menyenangkan. Namun bagiku, hal itu tidak berlaku. Rasa berkuasa
membuat mereka buta akan hak asasi manusia. Tidak semua orang ingin menjadi minoritas, tetapi itulah kenyataannya. Untuk menyenangkan mereka yang merasa berkuasa, dia sampai rela melakukan apapun demi kepuasannya. Tunggu bentar. Tugas lu udah ya? Kerjain tugas kita dong. Ya dong, jangan Ayo. Dia kan pintar. Buku buku. Jadi kerjain tugas gue. Cepat. Kita beralih kepada penyelesaian isu bullying, yaitu merujuk kepada ibu bapak. Ibu bapak harus memberi perhatian yang penuh terhadap anak mereka dan memberi pelajaran ketika mereka berbuat salah. Selain itu, merujuk kepada kerajaan. Kerajaan dapat memperkuaskan undang-undang, yaitu yang merujuk kepada Akta Anti Bully yang memperkenalkan undang-undang keras terhadap isu-isu bully dan kes-kes bully. Selain itu, kerajaan juga dapat menugaskan pendidikan penuh dan kesadaran yang penuh kepada awam terhadap kes bully ini. Sosial pula, bully juga dapat dibenteras menggunakan media sosial yang merujuk kepada edukasi dan kesadaran penuh kepada pengguna, seperti mendidik pengguna yang berumur masih remaja dan memperkenalkan terlebih dahulu kepada mereka yang muda tentang kesan di sebalik pembulian ini. Kesimpulannya, tindakan membuli atau tindakan yang menindas, mengancam atau menyakiti seseorang sama ada secara fisikal, emosi atau melalui media sosial. Bully sehingga berpunca daripada berbagai faktor seperti kekurangan empati, tekanan, pribadi keinginan untuk menunjukkan kuasa atau pengaruh kesekitaran yang negatif. Oleh karena itu, karena kita bersama-sama memberantas bully untuk masa depan yang lebih cerah.